Gere naxan soxi pendant 4 ans, muxu a rabaxi na Laginɛ, Laginɛ di xa ra fɔlɔ, mu a rabaxi n yɛtɛ xa fe ra. Naxee rabama yɛtɛ xa fe ra goron, birin bara so. Non, na ki xa mara. Ina ma toto procureur naxan yetin na o ma institution e kui. A birin bara fa yɛtɛ dɛntɛgɛ pour que mu na fala Alpha xa tan, parce que e birin findixi saxanyi mixi nan na, e mu findixi ibun adama fe mixi ra. Dumbuya tolma tintan na de. Chance na minixi ne bɛ, parce que Mali Kamara xa mara, xana mara no. I bɔxi fe gbɛtɛ nan falama tono, wallahi. Naxan yetɛ kelama, i mu xɔnyi kana kɔbiri fera, Ginɛ fera, sebiri nga fera, billahi hay faga hali na ligi amana fina fala malike bɛ. Parce que ina mato mixi na yetina fɔlɔfɛ Ibrahima Sori Bangourama, un drogueur comme ce dernier, afa Sid Suleiman Ndiaye, des drogueurs comme ça, les Aboubakar Souma, les Makanera et tant d'autres. Asiga. E amago ayi bori abere nara. Mo mo ama sema o be xi xara xara yetena me mo xara la Guinée xabedi. E xara yetena me. Makanera, parce que etan fata wende Gracie Bak Mai. Khanja mo mirito dunia ma naxa bonse kanama. Itan fuyante naner billahi fi saisadi net tana fala be. D'abord Dumbuya nga fala ibe Mali Kamara nangoy. Muta mo pra sode la Guinée sindende. Mo soma la nyinan kui ibun adama ya. Nga wo mabogira fala la Guinée ka brimbe. A fala fenta maninkena na na sosena na na tout ça là, ça n'a pas d'importance. Tideyamuna mais guru walinara. Aux États-Unis ici, amu fala man tan kele Honduras ne, ou bien kele la Guinée ne, ou bien kele minde no in Amérique ne wali mane. Ina na wali na na sotoma. Ino na yele ina na sotoma hama ritande. Pe la Guinée ta nasara ka miri hamuna. Il faut des bons dirigeants. Narabamadi. Très bien. Dumbuya, on a sensibilisation na la Guinée ya ilam fenara. Mo ga yomuna ibuna adam e ga intérêt ma. Folo fe lansana compte ma. D'abord na folo ma Sékou Touré na ma. Lansana Alpha, non, Dadis Alpha, aga pouvoir ma. Miri na yeti responsabilité ga ni kere mo fa. Abiri nyoge, abiri nogoy. Nta maligi na ngoi. Abiri nogoy, afini siyora, abiri nogoy. Ayon, où est le problème? Nage fan, ene ramina ayama. Kono nage faga a diriger han wode nage to, abiri nogoy. Kono wo wo me. Ina fini millionnaire rai faga mane. Ina fini pauvre rai faga mane. Ina fini sese rai faga mane. Donc inon di nan falama. Ina non di so. Ina bori diriger na ma. Ala mo responsabilité fima birima. Kona fima ndema. Khanara bebe khimi tulmati amatikira. Igoroma na mute salon. Mangaya fuyante amara. Mangaya pointe mara. Mangaya imu kobri gafima. Mangaya imu gine gafima. Mangaya imu game gafima. Mangaya ibori nan fima. Bori bri. Amato. Kankan ha konto fili imu na ma brimbali me fe kri na ibuna adama ha konto fili rahurma. Konto fili na na dunya ma ka ibuna adama na taga baluma. Wallahi a konto fili munyoma haisa sa gaburi. Finkare na woyi to Dumbuya. Mexi mi tulumati mixie ra, i la mexi tulumati naxee ra, échec na ra, a ɲaaxi. Hali di naxan bari i nɔma i yaxui bari de i yɛtɛ ra. Soso man gɛlɛn xui bɛ. I naxan na wale mai na ki nanan na ibn adama ra. Mutan wa malagine nan kono wallahi sese ibn adama ya kana malagine mu na no compte. Soso man gɛlɛn xui. Mu ma sarama to bara décider ma bɔgi ga fan a fan kiraya yora fo i fan. Mo mixi xa si kanama parce que na sie na malanxi i xa findi laginɛ ra. Donc na kanama na fera. N dan sose na 100%. Sose na à 100% mais laginɛ kabiri na fanne parce que si gbate nan tanga i fan. Nde na blogueur emire supporte ntama mixi supporte ma laginɛ ntan laginɛ kabiri nan tongoxi parce que na kolon xa laginɛ kabirin si kere naxa mini laginɛ feyama mu laxara sɔnɔ xa laginɛ fanma. Donc soso mange na mission na na ɲi. Donc Dumbuya tuluma ti soso mange ra di Malik Kamara i dɔg bɔgi denaxe naki bon mange i ma goroxu denaxe n tana n bɛrɛxina i tamu bɛrɛxina de n tana n bɛrɛxina na mɛnni basikɔr billahi i laginɛ nan yɛlɛma kono n man ga fala i bɛɛ mixi naxan jeti gerexi fɔlɔ fe Sékou Touré Lansana Alpha Dadis ina keren sumbu i xa programme la wo na témoin dangmara de n wayi nan falaxi be a biri mixi fuxi biri laginɛ yaxui amato nyoge naxe malange laginɛ to en provenance de n'importe quel, c'est-à-dire pays, je ne sais pas, cherche de l'argent. I mu nɔma dɔgɔde aide sociale ma fotota i xa siga i tan laginɛ xa i fama. D'abord fote ya timu wa me xɔn semira be i wali mane ina wali nanan fama i tanbe i dɔgɔ fotota a refusé na nɛra ou bien na seba e ni balo fote mu lamɛrɛ sɔnɔ nana wo sotɔga Alpha Fekui. Alpha n'a jamais travaillé, n'a jamais constitué une famille. Amato alagine xana kina. Alors c'est des mêmes personnes et tellement na Conakry to e sigari Doumbouya na xa gouvernement Mali de foro vrai sera kanemu bɔgiya lama. Zabangu yema tepe muso. Mubara me Mustafa na tina Mustafa Naiti ina Villa 5 comme conseiller à l'institution de cru pour Doumbouya. Oh, frère. Okay. Femme, galati. Yibori tamu kanamago. Ah, nafolo alfana ma mu kanama. Fefema. Oh no, mu kanama de. Kono mbara lagine ka biri magandi, biri ngasiga fanyi kiraya nama. Nanafa. Mangana dogo, wonondi fala. Mangana dogo woti kira fanyi gon. Mangana dogo wanyi ba seyara. Di don. Nige na kobri kanyere ina États-Unis ne. Kobri kanye na Amerique ne. Oh yeah. Kibara Amerique raba. Mu Europe kolo, mais ina Amerique raba iya kolo mana sekli ibn Adam fanfi. Pourquoi o wule falama o siga nta j'ai fait ceci, je suis cela, nya tripo ça, arrêtez ça. Oh dimi toro. Nige na mangaya iki. E faxi ne, parce que e wayi naxan mɛ fe mu bara fala sɔri n tangundiyati n naxɛ ka sɔri mu na yi bɔxi ma. Vraiment, n tangundi so ma n ka don ma tongo, parce que je ne vois rien. Finkare sofe xamxili de sɔriya boye naxan na furi nanaxili sɔriya. Alpha naxa mixe muxu faxama wo tixi n tana falaxi sɔri bɛ wo manga tongo wo na gawo CPI ya rien. Et on parle de la démocratie, mais la démocratie, c'est quoi? Après deux mandats, c'est fini. Démocratie, il faut ici aux États-Unis. Donc, quand je vois les Naïtés encore dans ce gouvernement-là, mais attends, où on va? Hé! Vous faites ce mangue donc, tamu fait, tout le monde tire, n'y tire. Mbara fala birimbe ntamu xeri ma, c'est-à-dire mu xeri fim ala na fim ntama Ali Kamara na naki, parce que mboy mu tiri dunia fefe ma dunia ma wa ma la Guinée na nga fan kona fa ma nek, parce que m'vivre borina ma mu la gara borina dunia ma na nga fa Amérique be, et puis sionner na Amérique, nyere na Amérique isinga so mamba be kono wallahi mbe kolon tambe no imu noma na fengine ngwa na model na ngara balagine kan den de mutina kira goma kon khali ifini ndendera mi supporte ma nta Doumbouya itulmati mi gera ila mere itulmati na gera khimara ba lagine motangbe na lagine ra alo itan alo imanie biri o biri la yom visa borbe ina ti kira fay ko ibara fe fay ra ba lagine Alpha tong fe mo lima a poa nan tongo lagine ma mumuna ma nyon Alpha tondo mo na badi lagine ra mumuna ma nyon. Mais bon, ibn Adam ande ala te dari tambe dari fu non mu dama fu idama na ira non seulement ira fende ndi yailan nagan fala mai khambi kono ibn Adam ne mane ina logon de fari logon de fan fari nana wo soto nana Alpha to atofa, c'est-à-dire lagine ka fa fe nana fan les Damaro et tant d'autres abini Doumbouya ina naitera soy ira problème de Alpha ga ministre birin eluna ina findi tanna an findi Doumbouya ra an findi Kamara ra an findi Sankonna an findi Kamara ra Alpha gouvernement mi kirin kala directeur général nara ou bien a palanton amula mamota nga fe kusono a procureur etan mone balam mane folo fe Sid Suleiman Ndiaye moga balam mane première instance Dixinn Kalom Mafanko et balam mane at least 20 ans de prison. Ça fait Ibrahima Sori Bangoura billahi moga balam mane na fera et génération nan kanari et mu exemple fi nouvelle génération ma et tamba kobri et tamba trok et isende et un prado na fala makina bana ya momo tangwa imbe na gafira a nation birin kana Sid Suleiman Ndiaye mu condamné mané Doumbouya tulumati sosomangera itere nagama ama gawo atilin kono wallahi khimi tulumati amfan sosomange na gaibe Alpha Condé mi na ngeti gérer Alpha Condé ma birin yago ils ont refusé. Personne n'a démissionné sauf Gassama et Sako et l'autre là Diallo, je ne sais pas. Donc, il y a un la Guinée, mais la Guinée trophée. Amunyana maiki. Le reste kana mota mo na be mi ga supporter nda mo campagne ra ba mi be. D'abord, parti mun tayi. I don't care. La Guinée nana ma parti ra ina fantama o ina fa whatever mo na fala mo na fala nda ndo wai neki sofe Conakry loyo mama kono mo tam ntamali Kamara. Et puis mu na wule fala ma mi be xa la Guinée mu fama aw wonga luiki ala naxe Mali ne siga kono mo bara na ma xandi nouvelle génération naxe fama ala xe ratu xa la Guinée yala. D'abord, à l'université ina siga université privée o gamal idime limana naxe birin bara xaran fonction yona poste yona la Guinée kui e noma a remplede wo formé wo ɲoge ba moxun. Mais billahi xana mara enfin karamɔgɔ ya kɔrɛ ya, c'est-à-dire, I don't know. D'abord, if that was me, to la Guinée tono kali dondoli nara a ga dura réclamer ma. D'abord, wo yogo naxan ma la Guinée dali naxan daxi la Guinée a birin lamma a ga vive aisément kali dondoli o gege na fira ala daxi nane be aux États-Unis ñari na te korera i fire department tomane kala ambulance fama hali ko i xa ñari ra goro parce que ñari droit na yi a baraki boxi naxan ma pe pour ka la Guinée tan dondoli tammoy baloy sotoma mixi ma baloy soto de naxa dondoli a baloy sotoma menni nanan yi boxira gbilenxi xambira parce que ala xa dali mu considéré xi kono wo felo wo arati Dumuya tulumati de sosomange nan moxo wamane la Guinée xa fan a fanma kira yora kono i tan fanmanego na soge na minixi ki be yi boxi sono men na n falama de n tan sinai ki la Guinée ka biri mo wa nana o biri nga boro sogo o nga boxi yayla Dumuya tulumati na de Malik Kamara nan xui be n tan be muna poste fen fe de be mu donse fen mago be mamu gaxu sesere i duniya ma kono nayine i be ixi tulumati sera i lamɛ i tulumati naxan na wallahi lagina ka ximuti karama a tayiti mana karama noma nanan fala de be no mo bara gereso sori xamanga tongo xawo bara tongo wo tulumati mane de muga komba a lamarodi sono mugu bara fe naxan naba mugu bara force naxan naba a xa wo tan yat motivé parce que wo mu mato fe à distance wo bara na courage soto na courage naxan naki réflexion nara à votre niveau i xa maxorinti i lamɛ maxorinti naxan ma naxe hali di naxan barixi i yaxoy minima kui i tan naxan bari nta mo fotoxui mema mo anglais mema bana fan fotoxui nara mo espagnol mema nene soso xui soso mangena nana wallahi xayin dende mu ti kirama la Guinée imu sigama dede soso mangena xoy kono ini mixi ma xorin naxan lamma xa ma xorin wallahi somane sodi nana na nondira Dumbuya i gbe naki o birin wa mai boxina na i tambara limaniya tongo i xa la Guinée sauvé i tangundi yat xa bi nanana kui d'après les informations muna Conakry pe i tambari yete sauvé pe mbore tan sauvé ma naxe bara mini naxe baga maye ma naxe na aventure yire birin i tan yati voilà. Kere nanaka afrinde Dumbuya encore wo lagine xa fe nan fala fe wo mu cobre fe fala fe wo mu poste fe fala fe wo mu sese fala fe. Parce que mixi nde naxa n bɛ ko moi, je cherche à être ministre de, comment on appelle ça, de la pêche. Di sabari, n tan luna, n tan wama fini fe mini ne la Guinée mangɛ nan na i tan pêche nan xa fe fala fe, parce que na fan na mɛ na corruption na ba fi mɛn kui a na fanga problème xiri sesera, parce que je suis de la matière. Na fan mo xiri nden de la fo n tan luna. Dumbuya nan na président na la Guinée, n tan xa de n tan peut-être mo fini ma conseiller na à côté yinan famba, parce que mo vieux fe bɔxi nan ma naxan fan bɔxi birin bɛ Amérique do fi findi dugulara ilu ima Amérique xa valeur fala dans le monde entier et dans dunia birin xima associé Amérique ra imu famba nana na non dida mo na toxone. Donc won talluna won xa Laginɛ yaylan miskine bɛ miskina mun tanna no miskine bɛ naxee furama emuno e dandande pali sugu emuno e dandande e kame sugu e ma kolon e naxan nabama fo e yemi kelfe gine birin koti somara sese wo Laginɛ xa économie sa Laginɛ di xa disposition. Tout ce qu'on cherche, c'est tout. O mu besoin sese ma han duniya yon Amérique Laginɛ mulu ma la Amérique naxa fi xa birin bɛ. Donc n tama mission na naki nanan falama ibn Adam e birin bɛ, y compris les dirigeants guinéens. I fini ndendera moxa fala na alpha bɛ alu i naxa yira ba amu ɲanama iki sese n fisa ibn Adam bɛ don doli naxe na mais ne fan wama vieux fi. Donc ma conseil singe na naki Dumbuya bɛ a firinde prisonnier yona wo nɔma naxan xa vie amélioré de Alpha tan naxan yeti sa ge libéré le, parce que ina fala won xalan n baba na geli nga na geli madi na geli wo mulamma ara mini itangama saxi ara mini e itamara ara mini. Dumbuya, libérer les prisonniers d'Alpha. A firinde naki nga fala to muga wayimu boma sono mugu nan se falama Laginɛ fanfe nara mais Alpha mi gbegbe na sa geli sans motif araba ethnocentrisme yama enu yani et Damaro, libérez-les, libérez-les, libérez-les. Aw be na meni inaga nayi kinɛ atanan Alpha Greffé, c'était un faux coup fomenté par Fabou Kamara. Libérez-les. Fabou, normalement, dans les conditions normales, alama geli nan kuito Fabou e bafoué e kolon ina na bar lagina keda e kolon e wule samere ruma, parce que birin na kombi nankui Damaro be tambe Alpha Condé fagama geli ne e fagama ne. Après, avec leur faux constitution, Damaro reprend le pouvoir. Now itan Dumbuya ina toxi na toxi won birin na yire keren ne wa fala Fabu bɛ ay buna adama femu kanama iluwa na respecte ma a wule sax naxan yeti xun muxu bara fala birin bɛ e birin xe tongo e xa plainte se contre eux à la justice, de porter plainte contre eux, parce que imu noma wule sade mixi un père de famille détruire la personne et puis tan dor i xa famille xuma i dege ma i wule kui en Guinée. Now Fabu han tanan pouvoir tongono billahi han duniya yo etami yete soto. Combien de personnes Fabu naxan faxa la Guinée? Fabo Kamara d'abord bafoué, un gars arrogant, pas de respect, avec toutes les responsabilités que le monsieur a, il refuse de respecter l'être humain. Il n'a tout un gauma. Oule kui, tonyege kui, écoutez, Doumbouya, il y a ces personnes en Guinée là. Nemoula et Sagora, et raconte ba wule sar nare rum. Est-ce que non dinare et reste était justifié devant la justice? C'est tout. Wa fabu ma wori amiri nare yeti tonyegeri. Combien de personnes le monsieur là a tué avec la complicité de la justice guinéenne, c'est des Souleymane Yaye. Ouais, c'est des choses qu'on parle. Mon besoin la Guinée a développement. Mon besoin la Guinée buna adamar lamfena na boroma vivre ensemble dans l'harmonie. C'est tout. Ils don't bring, we don't care. Mutanwa sagabangi na nana ninge gbi munana na mama mwa maso krepi nanaki sa rimbeli sebiri medone ibn adama ya nanaki mais ina yetera khimi yetera khali ter graciel nan kona semara droit de l'homme en Guinée ndende muna respecte ma mumwa me wo fa bo ma wari atan quel monde na gai naga a obligé à la Guinée ka traité modèle là. Doumbouya, c'est d'arrêter Fabou et mettre à la disposition de la justice guinéenne de nous dire qu'est-ce que AOB a fait et tant d'autres. Parce que lui seul a détruit plus de combien de familles en Guinée. Lui est bafouillé. Billahi, les deux là. Je vais vous dire, hein, si vous voulez vraiment la paix en Guinée, c'est d'arrêter les deux personnes là. Ils nous ont détruits en Guinée. Fabou est bafouillé. On y fait arrêter, on la Guinée défend Thomas. Les deux là, oui. T'en as un problème là la Guinée. Tanan alpha pouvoir brin ya sori e brin sende tanya mago ina kate na a si fe nya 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 ba damaru fin mangera damaru sarakanalo na modeli na fin mende mangera ka wo ya mago la Guinée brin stupide nana la Guinée kabirina hein na Doumbouya tu as fait l'homme. Moi je suis aux États-Unis, j'ai fait ce que je pouvais. Non, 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 non. Nous avons un matemba. Let's go. Muste ŋoya alaxi mo iyambara mo sɛsɛmi tɔma sɛsɛmi tɔma tanan woyi alaxi mo ximi kelde kolon aluxuna alo mun mixi naxi na fota i ma kole kelexi de naxe parce que fotota bara ɲɔxo bɛ non i kelde nare mɛni nana to mona mo yete ba serxira nka kombi nde ya ta fala ne mo tambe a baide babe fiza mo tamba bebe he di alu de mo nga kiri kono e kolon non di fa o mo gbele manama Moriba Bangura e merci on ya ala ri balo no non di ba de kemulu non di ba amuvan Dumbuya tusumange naga ibe i xa mixi ma xori i lama i xa naxa ma xori xima ma xori i mu soma n tanan koyi o biri lagina ka mais nde de naxa bari Haute Guinée, nde naxa bari Moyenne Guinée, nde naxa bari Guinée forestière, nde naxa bari Basse Guinée. N bɛrɛxi Basse Guinée na moxo mo fende ndera bama alkoti xaraba kono soso mange naxe billahi mixi ma xori i lamma i xa naxan ma xori ɲungi nara ina wanga xere babe nana i bame be aɲo ala xa lagine fan ala xa lagine rafa boroma ala xa fe fi wo ma naxan yi boxi yala ma sɔnɔ alako wo naxa dangi fema naxan bara dangi i bore faga tɔɲɛgɛ kui kɔbiri fera i bore faga tɛmunde naxa n tan directeur bore tan nase i bore faga ala to bara i tan xa wɛnyira ti i nara ba mana fera nana se fan mɛn vaut mieux o nga lan kan kan ga tide kolon xe finixi ouvrier nana xe finixi technicien nana xe finixi sesera ina bénéfice tongo i duniya yala saxayi i nana yalama saxayi i mu duniya yalama de i saxayi na yalama i nu naxan la donc to mu nanan falama mangebe ibn adama ya amu kanama fo ŋo mboro xurame opportunisme na mu tanna muna décidé na muga la Guinée défendue. Au temps d'Alpha, ils nous ont proposé de n'importe quoi. Non, c'est pas comme ça. Naki Hamara. Meni, Conakry. Nso, namma yere, nwa managa ngoma, nwa yinara. Semuna, kono yatara lutangaluna. Nan fa privé mutama, ifindi dendera musoma na yama alo dile. Basse Guinée. Nous avons yamate. Dumbuya ina fa mriya gal Dumbuya mara mriya fa mangayara la Guinée. Ife toma. Magawo. Ma gbla ma be Dumbuya. Mrina yetina geli itayata kolon libéré le. Libéré le. Musoma na détail brinkui parce que wombira kolon dara libéré le. Awo be rabolo. Arabolo ya droit rétabli. Il faut le libérer. Brin parce que sembe na gouvernement na nyira sembe Mali Kamaraï. Libérer les êtres, mettre les êtres à paix. C'est-à-dire libérer-les. Wera bolo bari dunia sone ya nama. Itan yat nagan na mangera imi fagalo kolo. Itan yat nagan na ministre ima kolo ifamalona. Ita yat na na procureur alo Sidi Suleiman Yai mi khuri alo na modeli i wule Philippe Falamiribe parce que bari jib kerenso i yama brinkana i boxiga institution brinkana. C'est des personnes normalement doivent se retrouver aujourd'hui en prison. Ne wayi falama obe dega na na ba wone sageli. E brin tant qu'ils sont. Mais wo maxɔrinti, wo nu maxɔrinti mixi ma muxu Laginɛ igbɛxi naxan nu muxa minna ra, muxu a igbɛ yɛti. Mu findixi opportuniste mu tana de ini fɛ tɛn gbɛrɛn birin siga mu bara million to mu tan ma sɔtɔ, kono mu bara to ana mixi Sarakane Club dɔgɔmɛ ni mu na mu tan wan yala ma nde kelexi France, nde kelexi Allemagne, nde kelexi min nde ba ɲɛ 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 wo na se fɛn fɛn mɛ ni wo gbilen wo birin Sarakane wo siga xun, wo siga na fera, wo na sera ba Laginɛ. Mais na yeti Laginɛ défendre e mo en fara na sɔgɔmɛxi kɛrɛnyi ne dɔgɔ yɛrɛ xaraxi pour wo tan siga fe na sera ba de. Pourquoi? Parce que Laginɛ mura fan wo ma wo tanan dɔgɔ fota wani mixe wana fala mixe be xa kɔbere xani xa mixe nge kombi naxe wama i bɔxi xa siga yare alo aux États-Unis, alo Bruxelles, alo Allemagne, alo France, wo mun tinnara. Et puis wo tana man nana to wo tixi wo yete ala wo siga fe a Dumbuya xa poste so wo yira, wo am fini fe directeur, wo am fini fe ministre, wo am fini fe nasiraba. Never gonna happen. Amu ɲɛrɛma o dɔgɔ. D'abord, Doumbouya même a fait l'Europe, il connaît l'Europe. Mɔgɔ ta mɔna fala ma bɛ. Et puis araba sans domaine na ma kɔlɔ photo ta i walima nɛ i tan chef ya ti ya kɔlɔ i ka sɛnɛ sika ka dan de na be nana na ici aux États-Unis be mixi yo fa Amérique mu Europe kolondi mixi yo fa be mu la raxa i fini masara kana ou bien i gbele wañ, parce que i walima nɛ i mo wali i fini sara kana re i travaux ma i faxa a ɲɔ i xani wañ. Dumbuya, i tuluma ti de, i tuluma ti, i tuluma i lamɛxi, i tuluma ti naxera. N bara to les anciens cadres de Lansana, de Seko, de Dadis, d'Alpha e xa mixe birin bala fa e fe ɲɔ Dumbuya yire e kono Laginɛ ka wo Laginɛ wo xa Laginɛ rafan. Ala xa Laginɛ fan, Ala xa Laginɛ fan. Marigi ntan anu maniɛ muxa mission na naki naxan yeti Laginɛ xuma falaxi i maraba sefera. Ala xa Laginɛ fan. Ya Bundes Bangura, faut toujours continuer. Ye na gbo kwar nyom magulina ma. Je t'encourage beaucoup. Faut aller. Ina kiranan fan xomma. Mixina yetima tofe. Itulmati ibn Adama fera. Eva Bangura. Birin naxe na be naxangili fala Usman mo naxangili fala e xa kolo won na kira na ŋɔma ko won wama na Laginɛ xa fan xa yarate naxa e tulumati sera e lamexe e tulumati naxan na i na ma toto, parce que mo wama mixi yoxili fala fe be to, mais i na ma to Dumbuya sanna mixi gbegbe na to a sanna e mixe proposé ma a biri noxoye n tana woyi kono a nan tanma xori na falama be naxara mo tanmo gaxuma mixi yara n doxo de naxa ki fo n wa n siga Konakiri xa mo ma mo siga ma kala nanse na nara Américain xa doni mun tanma Laginɛ fan doni fan mun ma a non di na nanana te mu ɲi kono n baloxi. Donc na an fala mamu konta fili, parce que ibn Adama nu kametun awai nan fala mamu la magana fala na mun antana. Dumbuya itulumati de Lagine di fanyira Lagine nage wa ma Lagine ga fanyiro ma. Mais nage yetina to défile autour de vous là. A birin ɲoge n tanan koyi naxe on ya mosto ala xa buramaya on ya mate. Dumbuya d'abord ino man ne mude Lansana Conté xa mixira dondoroti, parce que c'est les mêmes personnes encore qui se retrouvent, parce que wonna so nama wonna détail fi ma murma. Mais Alpha Condé tanga membre, c'est restant, c'est récent. Ina Mustafa na ite tongo igara so commission na ankui en Guinée tan anyaw ah awa ire nguya tigura mutulu matiri oga décret ma moga matu sose mangena ngwe ngo ya muso imate di fanyi. Les anciens dignitaires abirim poison nara la Guinée an findi homme d'affaires, an findi hanna siraba abirim poison nara. D'abord les KPC et autres là, c'est des personnes auraient été moins aujourd'hui inageline, c'est clair. Parce que ils savent manipuler. Le système pour eux, c'est ce la Guinée si c'est pas eux. Alors que, l'université Kuto, n'est à multiples reprises, c'est-à-dire 100 fois même. Oui, allez-y, vérifiez, allez-y. D'abord, département, yo département. D'abord, à secrétaire général, à directeur, à chef de cabinet, à Mirinani Narina responsable, ou 5, ou Brin Bana, et puis destitué, c'est-à-dire, où est Khani, département Brin. Tant que Mounaraba, la Guinée Birin, la Guinée Moufama, ça se mange oui. Corruption nagara am folo toure na sansi na naki ifini mangera to migeli eni fe na racine rate anyo osiga lakini matingi nyo me vitul mati kana e ama a angbazale a motanto o menento o makola fala ma forase wikina fe ramatin kanala e perdi. Alors, mon fait tourner l'Intanfé Villa 5 autour du jeune Hanto Muratouri. He Warabadode. He Otulumatide. He Olagnera Fande. He Olagnade Raglisade. Otamange, Nafalve Otaname. Dimedi Finima Mangera, c'est Mara. Ira Alfaina Naki. Ani Tulumatiri. Parce que tout le matin mura mona ga ube sorry manga ya tongo mane ina ga o CPI ra e won inara e mi gana madede CPI ra salon nara ina to manga na élure abar démocratie. Kana a bara wo xa sariye birin xunna kana mangaya bayi, parce que finkare ne tayi, arme na yi, c'est pas interdit. Mais rien tongo, il faut écouter. Mais qui? Ça, c'est un point d'interrogation. Qui il faut écouter? Qui? Qui? Donc nga kerenyi Guinée xame dimedi fori sosomange nara to no mana deya kere na masende moxo be won birin be a gbɛmu luxi muna kirara moxo fama, moxo sofe, moxo fama to fe naxa ara Laginɛ kui kono mu ama mixi xa yo, mixi yo xa yo a boro masono. L'égalité dans ce pays, la justice dans ce pays, le respect dans ce pays. Period. Hanamara ade musigama. Justice. Naga yeti woma justice kanar la Guinée et bien les autres prendront l'exemple sur eux. Ça, c'est clair. Souma Ousmane, mon frère, merci. Ala balo ala wo nyondo ingalu la Guinée. Ngana yeti na photo ta ma fa de sarakane. Non, les 500 DAF là, mon frère, ne vous inquiétez pas. Ne, mon koloma, narangli la Guinée, les 518 là. Et fait na bar la Guinée, et nous voulons faire la Guinée Kébé, et en venu ma directeur administratif financier en affaire. Toi, tu es qui? Tu es qui? Les 518 recrutés par X, I don't know. Moi, je suis Doumbouya qui va nous sauver ça. Mais, et bien, wali na bari, la me compte rendu la Guinée, les 518 en Guinée. La Guinée a 13 millions. Donc, les 518 là, ne rourna fait quoi? Et femme fala, c'est de mettre les institutions fortes en Guinée. Alors que, il va famura kobrir, il va bon, de kana, il tambariki fantambe. Hein? Na malhonnêteté ya nan birin na miniri yibori kui. Toi, tu es qui? 518, tu es là par affinité. Il me cesse bafi comme il fait. Ah, et là, salut le directeur administratif financier Naseba, il prend l'argent et il distribue amaraba hôpital ma amaraba. C'est seulement pour assurer la vie des pauvres Guinéens, juste aller construire ou essayer ce problème est créé, la famille qui est. Wallahi, de moya, to sumange na gai, awra mangaya ara fangma, men to dundu ne alako mo ira tanfi parce que on ga mato anyana makina re ena kan famma iborima mona nanambe. Donc sore ni mangaya tungu nara famma nantama parce que ma campagne nan nara pen nan se fala masana musa se fala ma fo nan tulumati nan yati nanara kono naxan fan nara ba mana yiboxi be musto ŋoya alaxi balo ima tembe. Burama yon hana musiga na perdi nana na non. Ah, dis donc, morba sabali riwama nga keren ya falafe mamati parce que wonna na iki abarnali. Nɔndi ala nakolo wonga kirinyi wonga kirima wari morba bangura bundes awa na ma se va ma sendi mebe munyalanguton ibangura akolonna leima to won consigne na fima dibema et puis wo bore non parce que ragalima mire ni fe wen ragalima tagbe tuma dumuya na tongo na amato ah dis donc won birin viveri fotetane wona kolombori la mariere kine re mire bara toro nde ali kabakudu sarafe na bana safunde na fangil naki ande bara toro et puis malebe ki sare bara wolo to so bange na gano na mulama. Donc mo tang mo ga mission na lagine ga fan lagine kibe ifindi na yora ina lagine kaga droit dévier e mo to mane ga krara nana na non di mo bara alpha gre mo bara febri naba kono wama na siroma yi boriga avancement nara itan nun tan wona lin kirina ma et puis wama mu kelma na ma han duniya yi feppe ga yoyma won di nan falama parce que won baloge won di nan falama et puis won da kinara wa fala Dumbuya be an tam soso mange na Malik Kamara de libérer les prisonniers d'Alpha. Yo. Nanamfan. Yo. Afindi siyora aga birina bolo. Ntir menene sindena aga birina bolo. Et puis birina bolo. Aga confrère d'armée Balangui, Sori Nana. Aga birina bolo. Colonel Barry de la gendarmerie. Na Balangui, a Balangui na Kitung. Na bara toro. Awo bego. Awo be tambara bolo. Na tambara bolo. Voilà. Mais soron koni mere nana. Mere na soron koni. Gelo gumbure kui mere nana ganera bolo. Ni Balanga pepe yo ma amukolo. Yo maya alo na ganuwa matele mfara. Na yo maya na ganuwa matele mfara na kana gan gele so da kina na ba bonira. Na ganuwa ma ni fa fanna atanna. Na ganuwa ma ba fa fanna. Na ba borera colonel Barry de la gendarmerie nationale anageli anto anageli fe na mamukolo aga kata bolo sorry fe to mo yo aga affecté aga sa do ya funa kana ga aga rétablira droit ko aga affecté mais aga la bolo adama sende muna geli ra geli mufon aga la bolo kere nanaki langue baden na afala fi amérique da afala ri e wa ma fi fe ministre de la pêche la akolo natangi kolo ma muna wayen fala ri ya kolo miriyo muna tamfi ya kolo wonna mane ni tambe ina na ri kana kata rebele wonta vora wonta ngai muna posio ma ibara menya na wonna wali na ganna ala na wonta tirara wonta na woyete kan tirara la Guinée rafima na ki na ganna ba reki ala na sa wonta kere wo ngafala anoma do maya tra gorde wo man alo Dumbuya na raba na wonta na na fala na na bari wonna gan fala na na bari sori ga manga tungo wonkiri na na alko la Guinée daga bila bore na na bari fo Dumbuya ga tulumatine wonna fori wa ga tulumatine wonna na ambila arabile ngoto na kabili wule fale nara e nun nere komba mene abore na ne nanna nere bidin fareki mangaya ga kilima e bidin wule fale doro mi kere mun na afala fera sori ga mangaya tongo transition tam mangaya sori ga tongo wo mugo na ga fala. I tan peut-être Maminatulayi Konte subo anu wongu ñande fan nana wo mu gonaki mais wontan gari na ra sore wo mangaya tongo, sore wo mangaya tongo. Ah. Wo mo daga togo ika mu fan la Guinée ɲama bɛɛ. Na a sɔri mu Laginɛ. Ah. Awo i ka don ma so n tan ma parce que a mo tan ya kolo mo tan no sɔri nara i ka wen kalamara de hey wo naga siga wo gbile fota seniyaxi wo gbile nam tolma tixira. Wa wo mbara me amege a villa 5 abilo de ambarra bi menni. Feto. Transition fri nara, c'est-à-dire Dumbuya ga bureau nana mi gbete fan ne fari e lekiri Dumbuya ra ene na bureau 5 ala ite na ne na yaba fe na ite tam mi se fola ma wonta besono Alpha ga gouvernement wo mi langa ma mun fa mais na fan na mi na yaba na tam mu fan ne few na tam mu fan mu fan ne few. Donc Dumbuya ga raba doyi wule fole bara bo asetma ipi Dumbuya ga kolonne lagine ka mugili ma wonga ira ba bara fala be ambar tagam. Alula. Ka mugili ma ga fa wonga ira ba amana ina ga pai pai ira ba ina gilitum e ga projet kana mane Dumbuya ga raba donye na yi transition pe kana ira finne ma wonta me wonti nan na wonta numbuwa ma na gobba ma won fala fe nara wonta nan langa ma wonga araba a tulumati wonna aga kata aga fa miginene nan da sono aga bila yimi ko fore fora. Be mameti de Dumbuya pe emu fata recrutement na en reste ici, à partir d'ici je te donne une liste, va à l'université. D'abord chaque année promotion kérinara, chaque année promotion kérina minima branche brima option brima. Pourquoi les mêmes personnes mettez-les en prison? Ça veut dire quoi, ça? Qu'est-ce que vous voulez dans ce pays-là? Comment? Pourquoi me risque à l'école? Dumbuya ga fa mi fori yora mota mbedi mota muama na ko made anala ba mota mbile mana fora mona mi fori yo kelen yo to aga gouvernement ko mota mbile mana fora parce que aliba amuama wo ngula kidnappé ne tam nun to fare e fa mi gira échoué dene gouvernement de transition, gouvernement d'union nationale mo muama roma technocrate rappel ame kolon aga wo mogori mo technocrate so me ira ne yang kai muna lagine ko bri ma. Ok, monsieur Bangoura meme Mama Tingi Mali. D'abord Dumbuya sosomange na ngwibe parce que nkere ngam fara solo mo bezongi mo mo tamiri awo yin fala mirbe e mo soso ri mama ga fala be. Ame ma faila. Ah, Dumbuya mo tamu soso sende tamiri nti awo in mo ma gori afan ri mam mo ma gori afan mais na na non dira miri ma gori la mera na ma gori mo ma gori makula fifa piriye nana na non dira parce que nta mun ya tara gori ma nga sa bende fankui non kimu ma gori kima mu ma gori wombirin kere nara kono miri ma gori la mera na ma gori never ever iga nogo ndera so la Guinée ona na reiki parce que muta ma kolon mo mu ga bondili pliere mo siga na ge ga bondili pliere na siga iga dente ke sebe ina na ge fota parce que na ge kele ga Amérique be ke bar tagan taxi ra gide bule bar funtu maintenant sigari e wa poso quel poste non na ge hiti findiri ibn adama fanyira e do ira garari parce que balo ne yi e balo yi mu million fenfe mo wa ma ibn adama ya nango la Guinée na ge ti sigari d'abord na ge kele Amérique be wo siga nde wo xe wo siga nde khilida be aux États-Unis ici mi na ge. Laginɛ defandiri amu gbo mo xili falama kono wo ta kolon mo boro fan kolon pe nde tan sigax men ni i siga mo ta représenter de mo tan mi xe i man xa bagage xulla ba a kedi ne i fay wañ a kedi mi i so ba Amerique be tan xi futi be ra kedi mi in toro. Okay, mo wayi ma kulama mo poste ma kulama mo xayi mu na fema mo xayi na i boxi xa avancement nan woma won ya isa go won xayi won xayi yile ina tan yi to. Oui, fori won naxan falama mangebe xa tulumati won na wo mo tagama na woyen falda be xa Ala bara sugandi a ba Laginɛ ra ɲɛrɛ feso a yira a xa tulumati mangɛ na rago kono mangaya a foriya li nena. Ah, fori na mutana de. Voilà, donc Dumbuya lamma a naxan singe kolon, colonel Dumbuya lamma a naxan singe kolon Alpha Condé to fa na mixi fori ani nan tongo amasa a musiga de ni nara singi di noxoya bidin xoraki alo ya folo kyana xa Dumbuya fa wama lu fe na noxoya nan xora a xa ta mixi kelen ɲema sugandi man xa bunbo ɲɛrɛ daxira Alpha Condé to fa xa ministre singe premier ministre kelen a biri mixi nene nan nara Laginɛ nde numaxi mbelexi. C'était long mais a nu ɲɛnama dondolonti mais depuis a fa ji ɲali koko itanna ji ɲali koko itare itara na rago. Na itulmati. Woxiɲa kelen na menxi. Na itulmati na na fala febe woya. No, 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 he he he, itulmati na de mo mexi xili fala beto ina mexi fala de wonna naxa iki wonna beti. I wara to depuis a fa ɲi ɲali koko ira pori a setma Alpha Condé naxa sombre fɔlɔ ha sigaxi Dumbuya bilaxe kuyiki a mo hɛri sɔtɔ tɛmi birin kolokole nara donc Dumbuya xa moɲoxun nama a xa équipe nɛnɛ mixi nɛnɛ naxa ma ya masaxu gouvernement yokui nanana ye xa mutun naxara mixi xa. Donner la chance à d'autres personnes d'évoluer, à d'autres Guinéens. Ça veut dire quoi? Ce pays a 13 millions d'habitants. C'est pas un seulement. On a des jeunes. Comment? Ça veut dire quoi, ça? Oh. Nous on s'en fout. Former d'autres jeunes de 30 ans, 40 ans. Ça veut dire quoi, ça? Pas avec des... Oh. Dumbuya la mana kolo ye bara génération plus de combien de générations piétinées. Dumbuya ala fa nana ma pour relever le défi. Aga bore mato ceux qui ont 40 ans, 30 ans, 35 ans, 45 ans, aga bore mato, aga bore Mali. Il n'a qu'à faire émerger, il n'a qu'à faire la promotion de la femme guinéenne, de la jeunesse guinéenne. Bore nous femmes nous voulons faire même na pouvoir. Jene nous Guinée nang be biasi. Mais mu toro ne be dunia ma. Et nous sélection na be boro tagi. Ala mi mu na kan ko le sa ba na. Dumbuya la mana na mbiri ngereso. Gra fori wonna ka pili fala fe ki Dumbuya biri kolo. Ah sa fende ndira ba ra kil ga wallahi la ra kil ga mana. Kono mameti de. Ah. Ina fefera kilama lagina ina tuma na yara. La ilaha illallah. Wonna kan fala fe be ka depuis ala sa Dumbuya da ala ramini na tinda ga tore to. Ala na ramini dunia ma na sa tore to wara ku fote na ba na wara ku na ga be. Na ga nondi na ga munondi. A biri kolon kere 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 kere. Donc ga sa tari ita na ta akil ga ma de. Wombar waya be de. Ita muna mo biro batara bide avila numéro 5 imi reisa amenni ni reno Alpha Condé bato boro ani ya way ne mi sifala beta be Mustafa na été réalisation donc ouais pena la le gouvernement que li sans port là ça li sans port moto allo gambe ride ye na fa no mara ko da singa na mi sifala beta ngana la me Mustafa na tela masageli. Ala c'est 40, plus de combien de milliards? Ça peut moto ina pont to sende gazi non. KPC la masika gele. Namfera, ils nous ont trahis. Et t'en fa kolon et ra complice ne re fala mamobe. He. Sorry mo la Guinée ya la Boria la Madi. Il fait un ensemble des institutions fortes. Voilà, pays, institution forte. Dans le jugement, pays. Au jugement Kina. Ou bien Ikraba. Parce que fait gbegbe nana la Guinée. Hawamade la Guinée rafa. Ntan. C'est la ramfanta nabe. Na la magandi mena na la ramanga. Kono nkela yirende nede. Wallahi tan nan film la Guinée mangera khimi tulma timu genima. Hey mon frère. Buramaya, c'est-à-dire na fala Buramaya ou Sumbuya bien Kania nana na konakira. Meni atilinde. Hey mon frère. Atilinde tulmati. Awo mali wonna kan fala makori ntamma way don wa tigi ma na parce que na de na ko wali fe de o ga fala nya Guinée nya be ala no wali wo ala no wali sa se na kan ala na kan sembe fi ko Dumbuya ma Alpha Condé ba wo ma mun ma men na ina ko na men ma tengene ya. Non, moi, non, c'est déjà beaucoup. Ya nan nara wa yat nan na Alpha Condé la. Donc hala bara Mali abalo sembe fata ma bara Alpha Condé ba wongo ma akata ga tulmati amere kolo na ga wule falama amere kolo na ga nondi falama. Awa ire de toute la façon ma patron ibangura wonna ibn adama fene o mutagama kono to sore birin la Guinée sore birin mo na wo khambira muna wo yara muna wo setima muna wo hambi fanna s'il faut. Donc mawa inara wona sera bafe sori mo lagine hawa bara fa wo manga ma sentambe sori inara parce que aujourd'hui ina mato wona wati na ki sori gbegbe na nato na kan karangi na kan duniya kulo kono sori no karan imu karamma de ya fala ntangaranga mbonse nambe nga so soria nga mbonse servi na iga bogina servi ma ima falama de ntanto karangi ou bien mbara so soria grade ndenamma ou bien nyina na bama no ima ara bama e bonse gabe de ara bama bogina mbe ina gagli se wonyi iri bonse nan tumali imu lagina kemali imu fei tawu atawun kima iperdima soso mangena ngui. Oh, yes. Birin daga kikere kono nde fanga décision ala muna daga kikere ntamba décision anu muya bara fala bego. Je l'ai dit, il faut toujours défendre le pays. C'est pas une personne ni l'intérêt d'une société. Non. Doni. Muga gere la Guinée nara. Kana na fama la Guinée nara. Khimun na fama la Guinée nara. Khawallama la Guinée nara. Khawmulama la Guinée nara. In tena fari non di farabe won fatan. E mun kolo mi kolo murama yaka. Amurama kana nanago. Est-ce que c'est compliqué? C'est pas compliqué. Donc, nga kere biri ngana nan comprend ina dede yandi ala no annabi khafira mbara la Guinée kabiri makhandi. Nga bogi ya fo. Nga bogi ya rate Mali. Nga ibn adama fe yailan. Khawo muna yailan. Pe on fana nan fe. Nga kere on fana nan fe. Donc ina to mugu dunduma mugu yatiri ya rate na sono parce que dime you know, ni mu sende mima, mais, you know, i ati manera, i ramato, i yera makina, ok? Donc, nanara, mo nabe, mo fafe ka alatin, logo yo mama, mo vanga, parce que mo tanga bondilia, mo da kri madalo eta fara vongai, fa poso, non, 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 c'est pas comme ça. Non, non, non. Na ki xa mara muxu fe nan yalan fe yalan i mu baganma fe ma ke fo i xa limaniya bɔɲɛ nan i mu fotita nɔxi siga i xa xarira i xa village ati i kelede naxe i fa Conakry, parce que mixi naxe na mangaya ra a birin tɔɔrɔxi na fa fa mangaya ra Laginɛ, parce que inu Lansana Konte ma to a fe gbegbe nan yailanxe a fa fin mangaya ra Laginɛ saxo Touré, la même chose. Dadi se ne bara tɔɔrɔ sɔrɔ yakui de 93, 90, je ne sais pas, e fa fa mangaya ra. Bon, le jeune Doumbouya inaga, parce que je vois tout ici, a fe gbegbe na na bari a va findi mangera to la Guinée. Et puis na kinara fe mixe fama na kin naxe tɔɔrɔ ma e yete ba e yete e la e bɔxi ira fan e fe gbegbe choisi ina moa ma moa bɔxi na xɔn ma ne na fini ma mangera.